Assalamualaikum, alhamdulillah kita jumpa lagi. Di kesempatan kali ini kita akan nge-vlog tentang perjalanan dari Simpang Bypass menuju ke Simpang GRC lewat Jam Gadang. Oke guys, sebelum jalan kita baca doa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Bismillah. Oh, sudah lampu hijau, guys. Kita jalan, guys. Sambil jalan, guys, kita putar lagu biar perjalanan kita semakin enak dan asik, guys. Oke, guys, kali ini kita akan putarkan lagu dari Andra Respati dengan judul Tangih di Hari Rayo. Sekarang kita belok kanan, guys. Kita menuju ke Simpang GRC. Nanti kita mendaki ke pendakian Wowo di bawah kebun binatang Kinantan Zoo. Untuk dunsanak yang di rantau, mudah-mudahan iko cuman lagu dunsanak. Mudah-mudahan murah sen rasaki dunsanak sadonyo, bisa pulang kampuang basamo-samo mancaliak rang gaek kawan-kawan sadonyo di kampuang. Hiduik di rantau urang, nyatonyo susah nan den tamukan. Tapi untuak dunsanak nan alun bisa pulang lai, basaba sen dulu, banyak-banyak mandoa. Mudah-mudahan diberi kemudahan untuak bisa pulang dan dilancarkan rasaki dunsanak sadonyo. Amin. Jadi, untuak samantaro, untuak dunsanak yang rindu kampuang halaman atau ingin mancaliak baa keadaan terkini, ya, caliak video ko sampai abih di dunsanak. Bagikan kalau dunsanak suko, bagikan ka kawan-kawan kiro-kiro yang suko di video ko, nan lah lamo dak pulang kampuang, mancaliak daerah Bukittinggi ko. Nonton video ko sampai abih dunsanak. Urang bagadang hati, denai mandi jo tangih, seso deh mandeh di parantauan. Mandeh usah baibo, doakan denai malangkong, kok barasaki den ka pulang juo. Ko awak lah ampia tibo di Pasa Banto dunsanak, di muko awak sabalah kanan, Pasa Banto, kok lah lupo, eh, kok lah lupo. Agiah komen di bawah di dunsanak. Tapi komen yang elok-elok sajo dunsanak. Sakik badan sanak, anggan nak tahu, den sangko Ups, tunggu dulu. Tolong cek di sanak. Subscribe-an cek yo kalau alun. Gampangnyo, gratis lo lai. Model ko caronyo sanak. Di bawah ko sanak, di sebelah kanan layar bawah ko ado tulisan subscribe warna merah. Model ko contohnyo sanak, model ko warna subscribe ko. Sanak pencet subscribe ko sanak. Kemudian pencet lonceng, pilih semua. Setelah itu sanak cari gambar jempol sebelah kiri. Konyo, setelah itu sanak pilih bagikan. Cari bagikan yang model ko. Boleh sanak bagikan lewat WhatsApp atau Facebook, Instagram, dan lain-lain. Terima kasih banyak yo sanak wak nonton lai. Terima kasih. Kito pitih tu banaman indak ado. Urang bagadang hati, denai mandi jo tangih. Iko nyo sanak yang BTC tu, Banto Trade Center di sebelah kanan awak tu sanak. Ah, sabanta lai awak belok ka kiri sanak, ka pandakian Wowo. Di bawah kebun binatang sanak. Nah, iko jo awak masuak siko sanak. Tu di ujuang tu ado tulisan pandakian Wowo sanak. Di sabalah kanan ateh ko adalah kebun binatang Kinantan. Banyak urang parkir oto siko sanak. Ko urang ka pai kebun binatang. Sabalah kanan awak ko kebun binatang ko sanak. Nampak, ah, ko gerbangnyo sanak. Sabalah kanan gerbangnyo. Kalau panuah parkiran di situ, mereka parkir di lua sanak. Hiduik di rantau urang, nyatonyo susah nan den tamukan. Urang pulang basamo, sumarak ri rayo tibo, denai jo mandeh indak basuo. Ah, itu sanak di muko awak sabalah kiri. Kalau sanak parkir di Pasateh, saya masuk dalam tu sanak. Nak pulang taragak jo kampuang kito, pitih tu bana nan indak ado. Urang bagadang hati, denai mandi jo tangih, seso deh mandeh di parantauan. Ah, dari siko lah mulai nampak Jam Gadang sanak. Di ketek baru, taruih bajalan mandekati Jam Gadang. Di Wowo sini nampak Gunung Marapi sini sanak. Taruih, kok bara sakik den ka pulang. Sementara nampak jaleh Jam Gadang sanak. Ah, ko nampak jaleh Jam Gadang sanak. Ko Jam Gadang kini. Sakik badan, Oke, dunsanak, kito lah ampia tibo di Simpang YRC. Berarti vlog kito kini ko sudah lo. Sampai jumpo baliak di video vlog nan katibo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.